Sa ggóilteáine tá ráin gon cultúr agus gon éireacht agus gon Gaeilge. So tá osmis leis ggólacht síl benachan agus tá chuine le táid chur an Gaeilge úsáid go létholalas go rialta. Agus tá buntaistí mór feiceáin bhhar sin, tá níos mú customarí máilteisteáin agus tá bhhar sin tá níos mú airgidanta. Tá go leordíine isteach atá gur a seirbhís áilte Gaeilge, ná an áil an áitchéile ná siúpaíire a gahanana Gaeilge. Tá na fógraí lug in Gaeilge agat merle agus tá na fógraí in na pumpnaí tímá in Gaeilge merle. Ní bháin go a siúpa an seáin tá seirbhís cólachtdul freisin agus tá na customarí ná go targaí a ardú tríomhán na Gaeilge agus tá sé sin ar fáil ar fud chonacht. sé an dúchlein maichate na an seirbhís tá ein tríomhán na Gaeilge na siúpaí agus úsáid a bhainte as na cóirí a sinna seolmach ag na siúpaí lugatáin ag súníáil.